Mae yna fantais fawr i ddefnyddio Cymraeg yn y byd gwaith. Y fantais fwyaf dwi'n meddwl ydy bod dwi'n gallu cyfathrebu lot gwell efo pobl yn iaith eu hunan. Mae yna lot o gleifion sydd yn teimlo lot fwy cartrefol yn siarad Cymraeg a mae trio deall eu symptoma nhw a trio egluro pethau iddyn nhw yn Gymraeg yn lot haws. A dwi'n meddwl bod y cyfathrebu yn lot fwy naturiol pan da ni'n gallu gwneud hynny yn iaith y cleifion. Fyswn i wedi bod wrth y modd i allu astudio meddygaeth yn Gymraeg, achos ar y pryd pan nes i ddechrau coleg, o'n i'n teimlo lot hapusach yn gallu siarad yn Gymraeg, a dwi'n cofio poeni am fynd i coleg a gorfod siarad Saesneg o flaen pobl, a dwi'n meddwl swn i wedi cael y cyfle i allu gwneud y tutorials a gwneud yn sgiliau cyfathrebu yn Gymraeg. Dwi'n meddwl fyswn i wedi teimlo lot hapusach yn gwneud hynny. Fyddai'n defnyddio'r Gymraeg mewn sawl ffordd yn swydd. Un rhan ydy yn hyfforddi pobl, yna ddoctoriaid sydd wedi graddio, ond maen nhw'n cael eu hyfforddi i fod yn radiolegwyr. So fyddai'n defnyddio Cymraeg i hyfforddi rhai o'r doctoriaid sydd yn siarad Cymraeg. A dwi'n meddwl bod hynna'n fantais bod ni'n gallu dewis i wneud yr hyfforddi yn Gymraeg neu yn Saesneg yn dibynnu pwy sydd yna ar y dydd. Hefyd fyddai'n defnyddio'r Gymraeg efo'r cleifion, ond hefyd efo'r staff sydd yn gweithio o'n cwmpas ni hefyd. Mae lot o'r staff sydd yn siarad Cymraeg. Fysa fo'n fantais fawr i fyfyrwyr allu astudio dipyn o'i cwrs yn Gymraeg, achos dwi'n meddwl y fantais fwyaf ydy bod nhw'n fwy cyfarwydd efo'r terma Cymraeg. Dwi'n gwybod fyddai'n teimlo dipyn bach yn glwff weithiau pan fyddai'n siarad efo pobl yn Gymraeg, achos di'r terma ddim yn llifo ddi ar y dafod gystal, achos dwi wedi gwneud yn astudiaeth i drwy gyfrwng y Saesneg, a dwi'n meddwl os fyswn i wedi cael ynysgu trwy gyfrwng y Gymraeg, dwi'n meddwl fyswn i'n ffeindio fo lot haws i gyfathrebu. Dwi'n meddwl bod o'n gyfle grêt bod pobl yn cael y cyfle i astudio meddygaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. Fysa fo'n rhywbeth swn i wedi bod wrth y modd yn cael gwneud pan nes i ddechrau yn y coleg.